Ok,សួស្តីអ្នកនរគ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ channel របស់ខ្មែរ Cisco Learning អូខេហើយសម្រាប់វីដេអូថ្ងៃនេះគឺយើងតពីវីដេអូថ្ងៃមុនផងដែរអូខេហើយវីដេអូថ្ងៃមុនយើងបានបង្ហាញអ្នកនរគ្នាតាក់ទងជាមួយនឹង OU ការបង្កើត group policy ហើយធ្វើការ link group policy ហ្នឹងទៅកាន់ OU នីមួយៗអូខេហើយសម្រាប់វីដេអូថ្ងៃនេះគឺយើងនិយាយតាក់ទងជាមួយនឹង group policy ដែរប៉ុន្តែយើងនិយាយតាក់ទងជាមួយនឹងរបៀបនៃការបង្កើត group policy ហើយធ្វើការ exclude user ពី group policy ដែលយើង apply នឹងអូខេ I mean មានន័យថានៅពេលអ្នកនរគ្នាចង់ exclude user ណាមួយចេញពី group policy ដែលយើង apply អូខេទីទៀតអ្នកនរគ្នានឹងបានដឹងហើយនឹងបានឃើញអ្វីដែលខ្ញុំបានបង្ហាញអ្នកនរគ្នាអូខេអញ្ចឹងកុំឲ្យខាត់ពេលយូរយើងចាប់ផ្ដើមអនុវត្តទាំងអស់គ្នាអូខេហើយសម្រាប់ lab ថ្ងៃនេះគឺយើងធ្វើការអនុវត្តនៅលើ VMware Workstation 15 Pro អូខេអញ្ចឹងអ្វីដែលយើង testing សម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺយើងយក computer មួយដែលធ្វើជា AD ហើយកុំព្យូទ័រ2គឺសម្រាប់ client របស់យើងអូខេសម្រាប់ testing អូខេឥឡូវខ្ញុំចូលមកកាន់ server ដែលដើរធ្វើជា AD នេះអូខេអញ្ចឹងនៅក្នុង AD ហ្នឹងវាមាន DNS វាមាន AD ហើយវាមាន group policy នៅក្នុងហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើទាំងអស់គ្នាណាអូខេអញ្ចឹងមុននឹងចាប់ផ្ដើមខ្ញុំសូមបញ្យល់អ្នកនរគ្នាតាក់ទងជាមួយនឹង OU របស់ខ្ញុំសិនអូខេអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះខ្ញុំបានបង្កើត OU តាក់ទងជាមួយនឹង all department អូខេនេះគឺជា OU ដែលនៅលើគេហើយបន្តមកទៀតយើងមាន sub OU តាក់ទងជាមួយនឹង computer server computer user អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបានមួយតាក់ទងជាមួយនឹង computer គឺចូលមកកាន់ sub OU របស់ computer user ហើយសម្រាប់ computer ច្រឡំសម្រាប់ computer របស់ server ហើយសម្រាប់ computer របស់ user ខ្ញុំយក computer របស់ user មកកាន់ OU មួយនឹងអូខេអានេះមាន including មាន HR ហើយមាន IT អូខេហើយសម្រាប់ HR យើងមាន user ចំនួន2គឺ H1 H2 ហើយវាពីរហ្នឹងវា under របស់ group HR ហើយសម្រាប់ IT យើងមាន IT1 IT2 ហើយពីរហ្នឹង under របស់ group IT ណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំ explain អ្នកនរគ្នាឲ្យយល់តាក់ទងជាមួយនឹង structure OU ដែលខ្ញុំបានបង្កើតនៅក្នុង lab នេះសិនណាអូខេឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមទៅធ្វើទាំងអស់គ្នាតាក់ទងជាមួយនឹង group policy អូខេអញ្ចឹងសម្រាប់វីដេអូថ្ងៃនេះដូចដែលខ្ញុំបាន mention តាក់ទងជាមួយនឹង topic រួចរាល់ហើយគឺយើងនិយាយតាក់ទងជាមួយនឹងការបង្កើត group policy object មួយហើយធ្វើការ apply វាទៅកាន់ department បន្តមកទៀតយើងអាច exclude user ណាមួយដែលនៅក្នុង department ហ្នឹងកុំឲ្យ run domain កុំឲ្យ run group policy ដែលយើងបាន apply អូខេអញ្ចឹង lab នេះគឺខ្ញុំ testing តាក់ទងជាមួយនឹង map network drive ដដែលគឺដំបូងខ្ញុំនឹង map ឲ្យវាស្គាល់សម្រាប់ user ទាំងអស់សិនបន្តមកទៀតយើងនឹង testing exclude user ណាកុំឲ្យវាស្គាល់អូខេឥឡូវជាដំណាក់កាលដំបូងគឺយើងនឹងចាប់ផ្ដើមធ្វើការបង្កើត OU មួយនៅក្រោម all department អូខេអញ្ចឹងនៅក្រោម all department វានឹង cover ទាំងអស់ណាអូខេកាលណាយើងបង្កើតនៅលើ all department នេះបានថា OU ទាំងអស់ដែលនៅក្រោម all department នេះគឺវានឹង apply policy ទាំងអស់ណាអូខេអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាត្រូវយល់ហើយមួយទៀតបើសិនជាយើងបង្កើតនៅលើនៅក្រោម testing.local នេះបានថាវានឹង cover ទាំងអស់ទាំង all department computer server computer user អញ្ចឹង OU ទាំងអស់ដែលនៅក្រោម testing.local នេះគឺនឹង apply បើសិនយើងធ្វើវានៅលើនៅក្រោមនេះណាកន្លែងនេះណាអូខេអញ្ចឹងឥឡូវសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺយើងធ្វើនៅក្រោមតែ all department បានហើយអញ្ចឹងខ្ញុំមិនធ្វើការធ្វើវាបង្កើតវានៅលើ root ទេអូខេឥឡូវខ្ញុំធ្វើនៅលើ all department ខ្ញុំ click លើវាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំ create policy មួយឥឡូវខ្ញុំដាក់ថា map work drive ណាហើយខ្ញុំ set តនេះទៅអូខេឥឡូវខ្ញុំបានបង្កើត policy ថ្មីមួយដែលមានឈ្មោះថា map network drive អូខេបន្តមកទៀតខ្ញុំចាប់ផ្ដើម
cái này này là nhầm đòn như trên sân. Ok lại nhầm cho một computer user nhóm admin ấy thì nói này. Ok chẳng admin map để vừa tại trên server thế. Ok admin thế chẳng nhóm mình computer nhóm đồn p user 1 là user 2 này. Ok chẳng mình là try c đấy try c. Ok lại dương chọc đàm đó cái này nhưng mà mình cắt group policy mỗi đại đã chúng ta map network try. Ok lại nhóm cho một căn try vào server try c nhóm right click là view nhóm vào cái property hay nhóm sharing hay nhóm copy share này. Ok chương trình mạng ca là 4 này tao này thời bậc cao folder mới share vì nó share cứ là như cứ property sharing hay những cho lại bị add one hay những thích share folder này hay cái này cứ những add permission này chẳng u thọ này nó khi cho ai này khởi là cái này cứ những đặt everyone đó của những advocate là security permission là folder này những còn là testing để tôn cho mỗi năng policy. Ok copy mà tao một tiết nhung right click đến nhung vào edit. Ok chẳng tệ tôn cho mỗi năng ca bằng card group policy object xem về tổ muốn nhung của bạn và hai nhà đó khi tệ tôn cho mỗi năng object nhân lại cứ tệ tôn cho mỗi map những phần tại những cái này. Ok chẳng nhung cho mà cùng user cùng configuration hay cho mà cái lại free friend hay cho mà map drive nhưng right click dùng vào new hay map drive cái này dùng vào create nè hay dùng path location là dùng copy share mình máu cái này nếu dùng đặt drive là mỗi đại dùng trong mã nó thử auto đặt drive ấm. Ok là những đã show this drive show all drive. Ok dùng clock tao một tiết này đó nên thời trăm ta là bây giờ dùng apply group policy mỗi dùng thời thái vài command gp update đấy đâm bay for policy nó ở phía execute hay run để cắn mà sân client màu giờ. Ok chẳng lỡ to bây giờ execute thấy nhưng cho mà cắn sân client màu giờ chừng for đài máu